Io so come si fa a non andare avanti con l'età Basta dire no e fare quello che ti va Solo senza fretta con la mia sigaretta Ma non dirmi come si fa Io me la canto e faccio shibu de wa Ehi tu lasciami stare Sono un tipo serio se mi va Whiskey and soul del rock and roll Non diceva un tempo fa Decito per me stesso anche molto spesso E non cessarmi l'anima Io me la canto ancora shibu de wa Mangio, fischio, faccio quello che mi va Io non sono sangue, me la voglio comandare Amo la mia vita ma non sono tre da stare Ma se voglio onesta pazzo almeno tre Ehi tu lasciami stare Sono un tipo serio se mi va Whiskey and soul del rock and roll Lo diceva un tempo fa Io me la canto ancora shibu de wa Mangio, fischio, faccio quello che mi va Io non sono sangue, me la voglio comandare Amo la mia vita ma non sono tre da stare Ma se voglio onesta pazzo almeno tre Mangio, fischio, faccio quello che mi va Io non sono sangue, me la voglio comandare Amo la mia vita ma non sono tre da stare Ma se voglio onesta pazzo almeno tre Mangio, fischio, faccio quello che mi va Mangio, fischio, faccio quello che mi va Amo la mia vita ma non sono tre da stare Ma se voglio onesta pazzo almeno tre Ma se voglio onesta pazzo almeno tre And���ese I, come, i posso tagli outui thirst if you are Dell'am preferring Be the Nathan Be the Nathan questo è una tante Sa sanna sono sei che l'effetto Il dato è veramente Ma la miaaf Sono scale il primo movimento è il italiano il comune il comune il comune e così il comune 2 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 8 1 2 3 4 5 6 7 8 8 2 3 4 5 6 7 8 1 2 5 6 7 8 8 8 8 1 2 3 4 5 6 5 6 7 8 1 2 4 5 6 7 8 8 8 1 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 2 3 6 7 8 1 1 2 1 2 1 1 2 1 2 1 2 2 2 3 1 4 5 6 7 8 1 2 1 1 1 2 3 3 4 5 6 7 8 1 2 3 1 2 2 4 1 2 1 2 3 4 5 6 8 1 2 1 2 1 2 2 1 2 2 1 2 1 3 4 5 6 7 8 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 1 3 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 8 2 1 2 3 4 5 6 7 1 2 4 5 6 7 8 1 2 1 1 2 2 2 1 2 1 2 1 2 2 1 2 2 2 2 2 2 2 2 2 3 2 2 3 2 2 2 1 2 2 2 2 2 2 2 1 2 2 2 2 1 2 2 2 2 2 1 2 2 3 2 2 2 2 1 2 E tu lascia di stare, solo ti mostrerò se mi va Whisky e il sole, loco e loco diceva non vengo qua De me la canto, ancora il ciò Marcio, fisco, faccio quello che mi va Io non so un santo, me la voglio comandare A tu, la mia vita, a un solo, una da sei Marcio, fisco, faccio quello che mi va Io non so un santo, me la voglio comandare A tu, la mia vita, a un solo, una da sei A se, la mia vita, a un solo, una da sei Marcio, fisco, faccio quello che mi va Io non so un santo, me la voglio comandare Marcio, la mia vita, a un solo, una da sei A su, la mia vita, a un solo, una da sei Marcio, la mia vita, a un solo, una da sei Marcio, la mia vita, a un solo, una da sei Marcio, la mia vita, a un solo, una da sei